Anglong. Non neli langvek ponpo. Yeah. Chopi kepam, chopi non, chopi vangpetpo, jongsi nangtum lason pamlo pulote. आज ब्लू है पानी, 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 पानी। और दिन भी सानी, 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 सानी। आया ओ, तो बीच रहा फोटो मेरे की। ये किस्मत मेरे, मेरे। कहानी आज ब्लू है पानी, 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 पानी। और दिन सानी, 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 सानी। ओहो, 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 ओहो। Kardom Karbi Anglong, non nelitum kedo ladak Langpi angbong, Langpi aroi angbong achitim, langlom alongsi dolo, lasi non nelitum adap prang yo, lake Miki Timung, langlo, lapen labang ke Saki-er. Thangta pajuje lake Saki-er anchot. Yo, ekdom ijun kedo, ekdom sam dop tuwe me kejang lalo. Nang lang tha, langmepik adim lasi. Lapu lang tha, lapu ke langberlo, lapen lapu abang ke langmanglo. Lasi adap prang lo pulo tangte labangso adim alongsi ke hedi, arni nangketur lapu atur keme, ekdom ning kangsam jo nanglitum sitame, jongsi non son son apor do pulo tangte, vang-iknon jo, dolo tuk lang tha. Ladak ke hedi, hala abang ke, hala lang tha, hala abang ke nelitum tuwe kesang adim akem lo, lapen hala abang nelitum an kemung, ok kemung adim lo jo. Ke tuwe ajo abang ke hedi, hala dak nelitum ekdom party asap dolo, lapen ke adap abang ke ladak Saki jun labangso adim lo, labangso along ta angbong, lake langlom along hedi, angbong lo don atum. Yo. Nang tha langmepik adim hedi, langmepik an, lapen ke nanglitum kevangji pu adim pulote hedi, ladak lake kevangji lake Rupai arong si nangpopo, Rupai arong det pen pulo tangte lapu, ekdom lapu Murap dang ho Chinthong ahin, ekdom Chinthong lapen Sabuda kedam atovar non hutbomlo, lasi labangso atovar tanglo, hala dang la laso adim along, hu, laso adim along ke dolong non kimpo. La tangdetlo pulo tangte, lapu West Karbi Anglong ke Khanduli tang ho, ekdom lapu Ummulong tang ho, lahai ahin dam nangnelo. Non abang ke lapu dampo laso atovar, ladak Rupai arong pen dampo, ladak Dondon dopo, ladak lo pulo tangte, anke koson lo pupo, ladak Murap phuponpo, Murap phunde anke Sabuda, yo don atum lalo. Nang tha, lasi nanglitum tame vangnon, lapen labangso Karbi Anglong pachethang nang ko-an ani kelang me, sitame undiscovered, mane ladak labangso adim nangketheklongle atum dopik lang, lasi nanglitum sitame vangnon, ekdom ladak ajo sitame sangnon, ekdom peaceful pik lapen ekdom imang imung thang keheman ave lapen labangso adim nangketap sitame ladak phan do lapen ke asap nalo, hala dak tame mane Dondon asap do, nelitum tame Dondon don pet pensi kevanglo, si don atum. Yo, vangnon, lasi non nelitum adap prang, adap prang asap lo, lapen lahai cake tame, chips tame, lahai tame, lapen lun tame lo. Yo, lason, ekdom, lapu alangli abang ke, alangli abang ke Diphu asor lo, lapu alangli abang ke Langroi asor lo, non ke Abi si dolo, lapen lapu abang ke ladak Rupai arong a-boss lo, lahelo alangli abang ke. Nirol Sangho. Lapu abang ke ong labang ke Abi asor lo, fighter lo lake. Frederick, oh, lalo lasi nanglitum vang tame, nelitum aphan nang contact non, matha nangne, ekdom adim amatsi nanglitum aphan nangpeklang non dak lo yo. Don atum, lapen dak hedi, ekdom nanglitum thangta matha joklo. Hedi, non hala dak kam keklem atum ta dopik, yo. Lalo, lasi labangso alang lom lom. Lasi akaprek kaprek tame nanglitum hek bonong uji, lasi nanglangdun bom na. Kardom. Lasi non abang ke an ok, hai, kimung dampo yo, non adap an lo. Lasi Nanglang tha. An kemung koson ma nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Dak lo nelitum a-camp lo tubi. Lapen ke dak lo me kachethor adim lo. Dak lo me chethor adim ke. Dak abang ke an kemung, ok kemung adim lo. Dak lo. So adim lo. Anke nang bang tha. Lahai lo yo nelitum tubi an kemung, ok kemung adim lo. Okay. Dak lo nelitum a-camp lo, katubi me kejang adim lo yo don atum. Koson lo. Ekdom hormu yo. Rim re lang. Anke labang ta pini lo. Ti ta dolo, ya ta dolo. Anke pada abang ke labangso alangpong pensi itum an ok sitame mung-ipo yo itum. Alo, anparke nangpaklang ponsupo. Lapu ladak abang ke nanglitum hedi. Hala lang kangjong adim lo yo. Lang kangjong jongsi nyong-i pute abi ta lirsip an. Lirsip athema non nang. Ikini mati di. Non abang ke yo ningkreng pen amat lang ta komhek lo. Anke arnu-o amatsi lirsip lo don atum. Ayo. Labang ke phan. Labang ke phan lo, laso phan kipu abang ke phan per pu. Lap ke kachetham ke hedi. Ladak abang ke, ladak abang ke koson pupo kevek abang lo. Para hadak abang ke aphi nangkedun abang lo. Lapu mura pachekap-i atu ke lapensi kechekap kap-i lo yo don atum. Anke labang ke lo, lo pulo. Lo. Koson lo, an mung nang bo? Lang chinglu lang ba? Ha? Okay. Ya. Lockdown. Lockdown adim adim mesen. Ekdom. Lake Sangti Minli alam. Sangti Minli langlom. Anparke hu dak, oh, hu laso adim lo. Konane ho. Oh, ho ladak lo don. Don don kimi. Hu dak lo. Dolo. Dolong kimi soli. Anke dak yo kachekap ni, ladak kachekap ni hedi. Phan pen ladak kachekap ni abang ke. Anke hu ladak abang ke. Hu ladak abang ke. Don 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 pet ami. Konane hu. Hu thak la. Oh, hu dak abang don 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 pet ni. Nangtum. Okay. Keklang. Anparke. Lapu abang ke langlom yo. Langlom de. Langlom mane island lo. Island lo. Anparke hedi. Isi lam abang ke. Dak ke. Oh. Nangtum toilet tame dumi laso adim hedi. Toilet do ta hedi, Sangti Longkhur vong po, langbong pen chepon nangpo. Ya, anparke, antum lang. Ake pakka, apa? Tik. Ekdom hanti. Lapu, lapu abang kami. Longkoi dopik. Wow. Longkoi dopik. Dai lo yo, nangtum. Ne-o, adim hedi. Ekdom nangtum camping kevang adim ke mepik arat. Ong hoi tame, athema pu an ta dumi setame. Barla hoi hoi lo pulote la-an ke lang nang, la-an ke lang nanglumji ho. La-an ke he. Tame non ningkreng ason ason abang pute lang komhek amat hedi. Kini o. Ningkreng ason abang. Ani non jo. Lake lang komhek pulo. Lang komhek pusi kini lo. I can hear your voice. I can hear your voice. Non abang ke hem kachedam supo kacheyok supo pulo. Non la jirpo atum ta vang bom he. Nang bom he atum abang la ok. Kepak. Non lang lang ye. Lasi non netum kedam ya tovar abang ke. Lapu aber tame. Ba thak tame tame tumi ni halai si apot abang virdet aman. Lasi la aber abang. Sana. Sir. Sir, Ladak ke bang pen. Sir, hello, mesen a place nangji abang apot. I think West Karbi Anglong ke dak pen kaprek ke theklonglelo keme. Kalang. Si vangji pulote kevang ni first Khanduli area kalite Hamren pen contact non Rajen Bey, alang ke dak Socheng along inut youth forum along in charge lo. Trekking an mesen mesen team la nangjapon theklo. Choro piklo. Koson lo? Nangli bang puji ke? Koson lo nangli bang puji? Mesen lo. Mesen lo di. Nangli bang koson lo puji? Adim he? Laso adim lo. Langme-o. Langmepik di. Adim lang mesen. Oke, tuwi, nangli nang, mon koson lo? Ka di? Paka. Thang kahiman ave ke? Thang kahiman ave. Kalang di. Laso adim ke mepik, adim ekdom langlom pulo. Mane island. Ladak nangtum tent kekim nami camping aphan mepik kali mana di? Kalang. Adim langme-o. Si anso se, ya, koson lo nangli puji labangso. Ning samjin. Bang ote. Bang ote di. Lasi non netum abang ke hem si yok. Nangtum choro piklo, nangtum nanglang don apot lasi neli channel along sitame nangtum pader ipin pen hala bell icon lapen subscribe sitame subscribe nang kardom. Kardom, Karbi Anglong. Thapa minoi. Oh, mose.